Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, приди, вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей. Услыши мя в правде Твоей и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой. Посадил мя есть в темных, яко мертвыя века, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древние, поучихся во всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя, яко земля безводная Тебе. Скоро услыши мя, Господи, счезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышано сотвори мне заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, в оньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, живиши мя, правдою Твоею изведеши от печали душу мою, и милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Обышедша обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сей, есть дивен во очесех наших. Царства земнаго лишение, узы и страдания многоразличныя кротко претерпел еси, свидетельствовав о Христе даже до смерти от богоборцев, в страстотерпче великий, боговенчанный царю Николае, сего ради мученическим венцем на небесех венчатя. С царицею и чады и слуги Твоими, Христос Бог, егоже моли помиловати страну российскую и спасти души наша. Царства земнаго лишение, узы и страдания многоразличныя кротко претерпел еси, свидетельствовав о Христе даже до смерти от богоборцев, в страстотерпче великий, боговенчанный царю Николае, сего ради мученическим венцем на небесех венчатя. С царицею и чады и слуги Твоими, Христос Бог, егоже моли помиловати страну российскую и спасти души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не умолчим никогда, Богородице, силы Твоя глаголати недостойни, паще бо Ты не бы предстояла молящим, кто бы нас избавил от толиких бед? Кто же бы сохранил доныне свободны? Не отступим, Владычице, от Тебе, Твоя бо рабы спасаеши присно от всяких лютых. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши, внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся; омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения всесожегаемая, тогда возложат на олтарь Твой тельцы. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николе, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николе, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избави от бед рабы Твоя, многомилостиве, яко мы усердно к Тебе прибегаем. Милостивому Избавителю, всех Владыце Господу Иисусу. Спаси от бед рабы Твоя, Богородице, яко вси по Бозе к Тебе прибегаем, яко к нерушимей стене и предстательству. Призри благосердием, всепетая Богородице, на мое лютое телесе озлобление, исцели души моея болезнь. Моли Бога о нас, святый мучениче царю Николае, яко мы усердно к Тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Боже, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николе, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николе, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избави от бед рабы Твоя, многомилостиве, яко мы усердно к Тебе прибегаем. Милостивому Избавителю, всех Владыце Господу Иисусу. Спаси от бед рабы Твоя, Богородице, яко вси по Бозе к Тебе прибегаем, яко к нерушимей стене и предстательству. Призри благосердием, всепетая Богородице, на мое лютое телесе озлобление, исцели души моея болезнь. Моли Бога о нас, святый мучениче царю Николае, яко мы усердно к Тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Ты бо еси Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избранный от рождения страстотерпче, и Христовы любви воплощение, воспеваем Ти, похвальная, яко паче всего Отечество Твое возлюбившему, Иже яко имея дерзновение ко Господу, просвети омраченные умы и сердца наша, да зовем Ти: Радуйся, Николае, Боговенчанный Царю и великий страстотерпче. Ангелов Творец, послатя земли росистей, яко ангела незлобива на вразумление людей Твоих. Тя бо избра по образу Сына Своего Единороднаго в жертву искупления за грехи людей российских. Мы же, дивящеся таковому о Тебе промышлению Вседержителя, со умилением вопием Ти: Радуйся, Христу уподобление, радуйся, жертва всесожжения, радуйся, российских царей украшение, радуйся, страны своея утверждение, радуйся, незлобия и всепрощения образе, радуйся, твердого исповедания крепосте, радуйся, обидимых неложное упование, радуйся, верных нерушимое основание, радуйся, Николае, Боговенчанный Царю и великий страстотерпче. Видяще Всеблагая Богомате во уделе Своем страну нашу мерзостию растления оскверняемую, избра Тя от рождения, яко чистейшаго Руси во очищение, да вси несомненною надеждою творим песнь Аллилуйя. Аллилуйя. Разум предвечный предостави Тя ко спасению в житии Твоем, Иову многострадальному подобно, рождения Твоей память праведника сочетовая, мы же во страданиях за грехи наша, паче же за отступление от Тебе помазанника Божия, со трепетом смиренным и сокрушением сердечным вопием Ти сице. Радуйся, хулы и напасти от народа Твоего претерпевый. Радуйся, сострадание к нему до конца имевый. Радуйся, правила веры православныя. Радуйся, образе кротости Давидовый. Радуйся, светильниче правды. Радуйся, хранителю истины. Радуйся, смиренномудрия учителю. Радуйся, терпения Иовлева любителю. Радуйся, Николае, Боговенчанный Царю и великий страстотерпче. Сила Вышняго осени Тя, помазанниче Божий, лжемудрствующу Западу вразумление противоратное соделавшаго, да мир весь Богу вопиет: Аллилуйя. Аллилуйя. Имея тщание о благочестии, ревновал еси, благоверный Царю, храмов созиданию, мощей угодников Божиих прославлению, просвещения христианскаго насаждению и обездоленных от насилия ограждению. Сего ради мир православный славит Тя сице. Радуйся, святителя Николая соименитель. Радуйся, преподобного Серафима со-молитвенниче. Радуйся, православия насадителю. Радуйся, света Христова носителю. Радуйся, царствования христианскаго учителю. Радуйся, православным странам охранителю. Радуйся, обителей монашествующих покровителю. Радуйся, иконопочитания попечителю. Радуйся, Николае, боговенчанный царю и великий страстотерпче. Бури дерзости, злоречия и безумия не убоялся еси, страстотерпче Николае, глаголя: измена, трусость и обман окрест всюду, злохуления, заточение и умерщвление кротко претерпел еси, Богу Вседержителю вопия: Аллилуйя! Аллилуйя! Слыша державы твоея российския нестроение и видя христиан поношение, непрестанно молился еси, да спасет Царица преблагая Русь православную. Сего ради похвальными песньми воспеваем Ти таковая. Радуйся, пречистыя державный чтителю. Радуйся, чести икон ея ревнителю. Радуйся, в молениих за люди своя предстателю. Радуйся, их под державный покров ея вручителю. Радуйся, Христа ради чашу страданий испивый. Радуйся, измену до конца простивый. Радуйся, молитвы кадило благовонное. Радуйся, лампада веры неугасимая. Радуйся, Николае, боговенчанный царю и великий страстотерпче. Боготечная звезда, россиянам верным в рассеянии сущим явился еси, о имени Твоем воедино их собирая и путь покаяния к Руси возрождению показуя. Да возрадуются ангелы о грешницех кающихся, взывающе: Аллилуйя! Аллилуйя! Видя, яко кротость и смирение во обращении не успевает, все упование на Мати Божию возложил еси и в руце Вседержителя всего себе предал еси, да и безумныя вразумит, во еже пети Тебе. Радуйся, буйствующия гордыни победителю. Радуйся, венца смиренный носителю. Радуйся, немощных стенов необоримая. Радуйся, к людям своим любовь преизобильная. Радуйся, чудесами в России Богом превознесенный. Радуйся, в рассеянии сущими прославленный. Радуйся, за Россию жертву Царюй, великий страстотерпче. Проповедуют концы вселенныя славу Твою, во всю землю изыде вещание Твое. Несть Твоя жертвы, юже не принесл бых, за благо отечества моего, научаят ем люди Твоя покаянно пети Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Возсиял еси паче солнце земли росисте, святе Николае, предстательство людям Твоим, даже на Голгофе Твоей явивый, да вси ко Христу обратятся и благодарственно воспоют. Радуйся, Свете, от востока исшедый, радуйся, тьмою запада не ослепленный, радуйся, сияние правды неистощимое, радуйся, светило кротости незаходимое, радуйся, грешников вразумление, радуйся, праведников прославление, радуйся, Слуго Божий самодержавный, радуйся, воистину святый Царю православный, радуйся, Николае, боговенчанный Царю и великий страстотерпче. Хотяй веру православную на земли утвердити, подвигнул еси царство Твое на заступление обидимыя страны сербския, да, видя добрая дела Твоя, прославят Отца Небеснаго, вопиюще: Аллилуйя. Аллилуйя. Новаго Тя, Ноя, строителя спасения народу российскому и сохранителя страны сербския, яви Тя Господь, о Николае, православным людям победы подателю, да вся подвиги Твоя поминающе, присно вси купно воспеваем Ти. Радуйся, Священнаго Писания исполнителю, радуйся, предания святых отец хранителю, радуйся, дом души своея на камени Христе создавый, радуйся, дом Матере Божия любовию утвердимый, радуйся, российскаго корабля ко спасению водителю, радуйся, славян в бедах надежды утешителю, радуйся, христианских добродетелей носителю, радуйся, греховных страстей искоренителю, радуйся, Николае, боговенчанный Царю и великий страстотерпче. Странное чудо видим на тебе, рабе Божий, благий и верный, десницею Вышняго многажды охраняемем, с царицею же и чады и слуги твоими мученическим венцем венчаемем. Сего ради вниде в радость Господа твоего. Мы же Промыслителю всяческих вопием: Аллилуйя. Аллилуйя. Вси поем подвиг ваш крепкий, почитаем страдание, хвалим долготерпение, ублажаем кончину вашу. Воистину, что добро или что красно, но еже жити паче умрети вкупе во Христе Иисусе за люди Своя. Мы же, недостойная чада ваша, едиными усты и единым сердцем славим и воспеваем имена ваша сице. Радуйся, Царица Александра Новая, радуйся, Алексие, наследниче небесный, радуйся, Ольга Новая богомудрая, радуйся, Татьяно милосердная, радуйся, Мария целомудренная, радуйся, Анастасия, Агнице святая, радуйся, радужная седмерице завете нового царствия, радуйся, цветниче благоуханный торжество православия, радуйся, Николае, боговенчанный царю и великий страстотерпче. Всякими чудесы являше Господь благоволение Свое российским людем, донде же преогорчише его до зела, но тобою, великомучениче царю, к покаянию призываеми, надежду прощения имамы, да вопием Богу: Аллилуйя! Аллилуйя! Витии многовещаннии, яко рыбы безгласныя, не возмогут возрещи высоту твоего терпения, мы же, глубину падения нашего созерцающе, в сокрушении духа восклицаем. Радуйся, мужество необоримое, радуйся, верности непоколебимая, радуйся, кающихся совершенное прощение, радуйся, упорствующих долготерпение, радуйся, завет царствующего Отца соблюдавый, радуйся, пред Царем царей обет сохранивый, радуйся, Богу послушливый вельми, радуйся, нелицемерный в любви, радуйся, Николае, боговенчанный царю и великий страстотерпче. Спастися хотяй всем человеком и в разум истины приити, иже на крови мучеников церковь свою основавый Христос, положи тя, царю самодержавный, во основание новые храмины российския, да сущие в ней верно вопиют: Аллилуйя! Аллилуйя! Стена еси всем к тебе с верою прибегающим, и необоримое ограждение еси миру православному, Отче чадолюбивый, научаяй вся верныя на помощь тя призывати сице. Радуйся, благодатию немощных врачевание, радуйся, оскудевающих добродетельми восполнение, Помилуйся пленных Свободителю, радуйся нищих Защитителю, радуйся буйствующих Трезвение, радуйся от недуга винопития Исцеление, радуйся, новое солнце красное, радуйся, очистительная реко багряная, радуйся, Николае, Боговенчанный Царю и великий страстотерпче. Пение Пресвятей Троице, даже до смерти принося. Течение скончал еси и веру соблюл еси, еюже вся православныя христианы подвизаеше пети: Аллилуйя. Аллилуйя. Светодателем послан быв земли нашей, яко Агнец непорочный, полагаешися в жертву за грехи наша, да в покаянии узрим свет и вопием Ти сице. Радуйся, образ жития и кончины святыя давый. Радуйся, за грехи земли своея пострадавый. Радуйся, за врагов своих моливый. Радуйся, мучителей своих простивый. Радуйся, в житии твоем миротворче. Радуйся, на небесех христианам поборниче. Радуйся, скипетром духовно управивый. Радуйся, порфирою духа украшенный. Радуйся, Николае, Боговенчанный Царю и великий страстотерпче. Благодать от Бога дадеся тебе, Николае, молитися за ны. О прощении за отступление наше от тебе, помазанника Божия, и от наследия святых отец, но с упованием крепким вопием: Аллилуйя. Аллилуйя. Поюще страдания твоя, страстотерпче святый, покланяемся благодати Всесвятаго Духа, явльшейся на тебе, да вси согласно вопием. Радуйся, помазанниче Божий, присный молитвенниче. Радуйся, возлюбленное чадо Христово кротчайшее. Радуйся, Царице праведною быти пособивый. Радуйся, чадо и слуги ко Христу приведый. Радуйся, люди твоя во истине просветивый. Радуйся, Отечество чести не посрамивый. Радуйся, Духа Святаго верный стяжателю. Радуйся, великия веры до конца показателю. Радуйся, Николае, Боговенчанный Царю и великий страстотерпче. О священная главо, помазанниче Божий, мучениче святый царю Николае, призри на царство твое земное и на люди твоя, и умоли Вседержителя, да не внидет в суд с нами, но да подаст нам велие прощение, востание от падения и царства православнаго воскресение, вопиющим непрестанно: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. О священная главо, помазанниче Божий, мучениче святый, царю Николае, призри на царство Твое земное и на люди Твоя, и умоли Вседержителя, да не внидет в суд с нами, но да подаст нам велие прощение, востание от падения и царства православнаго воскресение, вопиющим непрестанно: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. О священная главо, помазанниче Божий, мучениче святый, царю Николае, призри на царство Твое земное и на люди Твоя, и умоли Вседержителя, да не внидет в суд с нами, но да подаст нам велие прощение, востание от падения и царства православнаго воскресение, вопиющим непрестанно: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Ангелов Творец посла Тя земли Российстей, яко ангела незлобива на вразумление людей Твоих. Тя бо избра по образу Сына Своего Единороднаго в жертву искупления за грехи людей российских. Мы же, дивящеся таковому о тебе промышлению Вседержителя, со умилением вопием Ти: Радуйся, Христу уподобление, радуйся, жертва всесожжения, радуйся, российских царей украшение, радуйся, страны своея утверждение, радуйся, незлобия и всепрощения образе, радуйся, твердого исповедания крепосте, радуйся, обидимых неложное упование, радуйся, верных нерушимое основание, радуйся, Николае, боговенчанный царю и великий страстотерпче. Избранный от рождения страстотерпче и Христовы любве воплощение, воспеваем Ти похвальная, яко паче всего Отечество Твое возлюбившему, Иже яко имея дерзновение ко Господу, просвети омраченные умы и сердца наша, да зовем Ти: Радуйся, Николае, боговенчанный царю и великий страстотерпче. Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас четвертый. Тебе ради, Господи, умерщвляеми есмы весь день. Тебе ради, Господи, умерщвляеми есмы весь день. Вменихомся, яко овцы, за коления. Тебе ради, Господи, умерщвляеми есмы весь день. Тебе ради, Господи, умерщвляеми есмы весь день. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во отвержении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Ио сподобитеся нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость. Прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь Своим учеником: Сяз посылаю вас, яко овцы посреде волков. Будите убо мудри, яко змия, и цели, яко голубие. Внемлите же: от человек предадят бо вы на сонмы и на соборищах их биют вас, и пред владыки же и цари ведени будете Мене ради во свидетельство им и языком. Егда же предают вы, не пецитеся, како или что возглаголете, даст бо ся вам в той час, что возглаголете. Не вы бо будете глаголющи, но Дух Отца вашего глаголяй в вас. Предаст же брат брата на смерть, и отец чадо, и востанут чада на родителей, и убиют их. И будете ненавидими всеми имене Моего ради. Претерпевый же до конца, той спасен будет. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николе, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Иисусе сладчайший, спаси нас. Иисусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый мучениче царю Николе, моли Бога о нас. Святый мучениче царю Николае, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, приснооблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Царства земнаго лишение, узы и страдания многоразличныя кротко претерпел еси, свидетельствовав о Христе даже до смерти от богоборцев, в Страстотерпче великий, Боговенчанный царю Николае, сего ради мученическим венцем на небесех венчася, с царицею и чады, и слуги Твоими Христос Бог, Егоже моли помиловати страну российскую и спасти души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не умолчим никогда, Богородице, силы Твоя глаголати недостойни, аще бо Ты не бы предстояла молящим, кто бы нас избавил от толиких бед? Кто же бы сохранил доныне свободны? Не отступим, Владычице, от Тебе, Твоя бо рабы спасаеши присно от всяких лютых. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриархе Алексие, и о господине нашем высокопреосвященнейшем архиепископе Викентие, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей державе нашей российстей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братии святый обители сея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добро деющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Господу Богу нашему, о еже услышати глас моления нас грешных и помиловати рабов Своих всех, зде ныне нами поминаемых, и покрыти их от всякия скорби, беды, гнева и нужды, и от всякия болезни душевныя и телесныя, даровати же им здравие с долгоденствием, рцем вси: Скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, о еже сохранитися святей обители сей и всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников и междоусобныя брани, о еже милостиву и благоветливу быти благому и человеколюбивому Богу нашему отвратити всякий гнев на ны движимый, избавити ны от належащаго и праведнаго своего прещения и помиловати ны. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, и о еже услышати Господу Богу глас моления нас грешных и помиловати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, и милостив, Милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо, Человеколюбец, Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ко святому великомученику и страстотерпцу царю Николаю помолимся. Святый великомучениче царю Николае, моли Бога о нас. О святый страстотерпче, царю-мучениче Николае, помазанника Своего тя Господь избра, во еже милостивого и право судити людем Твоим и хранителя царства православного быти. Царское служение сие о душах попечение со страхом Божиим совершал еси, испытуяже тя, яко злато в горниле, скорби горькия Господи ти попусти, якоже Иову многострадальному, последи же престола царскаго лишение и мученическую смерть послати, вся сия кротко претерпевый, яко истинный раб Христов, наслаждаюшися ныне вышнею славою престола всех Царя купно со святыми мученики, святою царицею Александрою, святым царевичем Алексием, святыми царевнами Ольгою, Татьяною, Мариею и Анастасиею, и с верными слуги Твоими. Но яко имея дерзновение велико ко Христу Царю, Егоже ради и пострада, моли с ними, да отпустит Господь грех народа, не возбранившаго убиение Твое, Царя и помазанника Божия, да избавит Господь страждущую страну российскую от лютых безбожник, за грехи наша и отступление от Бога попущенных, и восставит престол православных царей, нам же подаст грехов прощение и на всякую добродетель наставит нас, да стяжем смирение, кротость и любовь, ихже сии мученицы явиша, да сподобимся небеснаго Царствия, идеже купно с Тобою и всеми святыми новомученики и исповедники российскими прославим Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшая, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, преподобных и богоносных отец наших, святых благоверных великих страстотерпцев, царя-мученика Николая, царицы-мученицы Александры, святаго мученика царевича Алексия, святых мучениц царевен Ольги, Татьяны, Марии и Анастасии, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.